Alimun, Tuhan itu maha tahu. Tahu tarus sidin. Adapun ilmunya kita itu hanya ilmu seadanya nang dititipiakan oleh sidin. Yang alim sabujur-bujurnya alim itu Allah. Adapun kita ini bila diandaki Tuhan ilmu lalu disambat urang alim jua. Padahal alimnya kita ini hanya alim nang babaya sangkut lah istilahnya. Amun sidin maambil ilmu kita kada alim lagi. Napa jadinya? Ungul. Urang tu asalnya alim, berarti mulia karena inya mendapat mazhar ilmunya Tuhan. Tuhan nang bangaran alim ini maandaki ilmunya di makhluknya, maka si makhluk nang diandaki ilmu ini dihormati urang karena inya membawa sifat Tuhan. Sehingga sambatannya pun alim, inya dihormati, tangannya diciumi, dan lain-lain sebagainya. Tapi itu sifatnya sementara. Ilmu nang diinjami itu bukan permanen. Suatu saat bisa diambil oleh Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi dulu ada orang alim. Entah zaman siapa ulun kada ingat. Alim banar sidin nih. Saking alimnya sidin, kitab-kitab apa aja nang mu'tabar, nang mu'tamad hafal barataan. Quran tu sudahnya. Suatu saat sidin bajalan ke satu kampung. Di kampung itu ada wali majzub. Paham lah pian wali majzub? Wali majzub itu wali nang nyeleneh kelakuannya, aneh-aneh kelakuannya. Bahasa kasar kita kaya urang gila si walinya nih. Apa keanehan si wali itu? Si wali itu bila tatamu bibinian diciumnya. Kada tahu siapakah, bujang kah, balu kah, bini urang kah, bila sidin tatamu, cup, cium sidin. Sakali ja pang, kada nang barandam pang. Sakali ja. Jadi bila sidin tatamu binian, cup, cium sidin. Bila tatamu, cup, ujar urang nintu wali. Datanglah si alim nini tadi ke kampung situ. Nah, ngarannya urang alim zohir, kuat hukum nih, pasti mahapak lawan nintu. Siapa itu, jar? Lalaki nintu manciumi bibinian nang kada mahram. Haram itu, jar. Manyambati nang kaitu. Ujar urang ngintu wali. Hah, kadada wali nang kaitu. Nah, maiktirad lawan si wali tadi. Imbah tuntung inya manyambati nintu, ilmunya langsung hilang semuaan. Hafalan Qur'annya hilang, hafalan kitab-kitabnya hilang, bahkan Fatihah kada hafal lagi. Nangis ai inya nih. Kanapa artinya ilmu spontan dicabut Tuhan? Datanglah inya ka wadah gurunya. Untung paguruan masih hidup. Datang inya ka wadah gurunya. Guru, ulun nih hafal Quran, hafal kitab itu dan ini. Kenapa hari ini ilmu ulun hilangan barataan? Gurunya kasyaf. Ujar gurunya, ikam imbah taiktirad wali. Ikam tasambati wali. Coba ikam ingatakan, ada kada dalam seharian dua hari ini ikam tasambati wali? Ada pang guru ai, jar. Ujar urang inya tu wali, tapi gawiannya ciumi binian. Itu ulun nang kada tarima. Nah, jar gurunya nang kasyaf tadi, ikam tahulah, jar sidin. Kubuka nah rahasianya, jar sidin. Si wali nintu bilanya manciumi binian, siapa binian nang kana ciumnya, maka tidak akan pernah berzina seumur hidupnya. Bila binian tu dicium si wali tadi, kada pacang terjatuh dalam zina. Jaka inya sudah balaki, kada mau salingkuh. Jaka urang tu bujang, kada mau batianan badahulu. Kada mau manggawi zina tu, kada mau. Barakat dicium si wali tadi. Tapi tu wali lah nang mancium lah. Wali ngatakan ta. Mun nang lali mancium, jangan hakun. Mangulaninya banar ai pian. Ha, itu. Halo ai, anu, minta ciumakan lawan siapa kena, ha. Ciumakan nama aku aja supaya jangan bazina. Dada nintu, inya wali banar ai nang kaitu. Nah, oh, dintu kah jar rahasianya. Jadi pang ulun ni guru kaya apa supaya ilmu ulun tabulik pulang kaya asal? Ujar gurunya, ikam datangi si wali tu tadi, minta ampun dan turuti apa ujar inya. Ikam jangan memprotes lagi. Nggih, guru ai. Tulak ai, tuntii si wali tadi. Sampai hadapan si wali. "Tuan wali, ulun minta ampun, minta maaf, sumalam tasambati pian, taiktirad pian, ulun kada mangarti kadudukan pian, ampuni ulun." Jar si wali nang majazub tadi manjawab, "Ayuha, aku maampuni. Tapi makan dulu kalimut hayam." Jar gurunya tadi, apapun nang disuruh si wali tadi, turuti. Singkat cerita, ngaran kahahandakan ilmu tabulik ne, nukar ai hayam. Sumbalih hayam, cabuti bulunya sagala macam. Dagingnya bariakan, kalimutnya banar ai diambil. Nah, jadi Bu ai, kalimutnya tu tukarakan sajiku. Bulun di sajiku. So, judulnya tu kalimut ayam crispy ngarannya tu. Jangan dibayangakan, mauk banar. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Makan ai kalimutnya tadi. Nah, kalimut ayam crispy. Nah, bismillah. Dimasaki maksudnya lah. Mau pang imbah tuntung tu langsung ngam, kadada itu. Dimasaki, disanga. Makannya, subhanallah. Imbah tuntung makan, tabulik ilmunya barataan. Qur'annya hafal, kitab-kitabnya kembali hafal. Nah, dari kisah itu kita paham, ilmu tu bisa dicabut Tuhan. Hari ini alim, isuk gila, bisa. Hari ini ciumi orang tangan, isuk siapa hakun cium? Gila dah. Nah, itulah makanya ilmunya kita ni iilmuan aja, ilmu injaman. Kita ni diinjami orang, kada alim kada kita ni. Mun dicabut orang gila. Nah, naudzubillah min dzalik. Salah satu penyebab Tuhan itu gampang mencabut ilmu kepada seorang murid, apabila si murid katulahan lawan paguruan. Murid tu bila katulahan wan paguruan pian, lakas tu dicabut ilmu tu. Biar di pondok bahari ringking satu, tapi guru kada ridho, ilmu tu hilangan, tacabut. Makanya penting banar kita ni dalam hidup dapat ridho paguruan. Jangan babisa-bisa mun paguruan kada ridho. Itu penting banar kita. Makanya jar Sayyid Muhammad Al-Maliki, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah," barikitnya ilmu karena dimuzakarah. Muzakarah tu dibulik-buliki. Membuliki itu mau membuliki sorangan atau dengan cara diajarkan, tu masuk muzakarah. Dengan cara dibacai lawan diajarkan, ilmu itu sabat jadinya. Tahu lah pian sabat? Sabat tu barikit, lain padang tagah. Nah, sabat. Lalu kata Sayyid Muhammad, "Wa barakatuhu bil khidmah." Berkahnya ilmu tu didapat dengan cara berkhaddam. Jaka guru tu lah maajar di majelis, manyiapakan majelis gasan sidin itu berkhaddam dengan ilmu ngarannya. Di mana tempat duduk guru, di mana meja guru, di mana tempat makan sidin, di mana mic sidin, di mana sandal sidin, di mana, di mana, itu tuh maaturakan itu bagian daripada khidmah. Tuntung majelis kada langsung bulik tapi basisimpun, itu ahlul khidmah namanya. Itu nang maulah ilmu beberkat banar. Pian lihati ja lah orang-orang alim tah, khususnya yang kita kawa malihat tah, kaya murid-murid Guru Sekumpul tah. Itu rata-rata nang jadi alim ganal itu berkhaddam lawan sidin. Kaya Guru Kapuh almarhum, itu gawian sidin maampar-ampar tikar, mambuluni tikar bila majelis. Sama anu, apa, kaya Guru Udin tu bisa di dalam, Guru Udin Samarinda tu bisa basusurung, maulah banyu itu dan ini, tu Guru Udin gawian. Almarhum Guru Zuhdi itu paling katuju baurusan di bangunan. Zaman-zaman maulah musala di Sekumpul nintu nah, Guru Zuhdi tu turun tangan tarus, umpat gotong royong, umpat bantu ini dan itu. Nah, itu tuh orang-orang alim ganal tuh. Kaya Abah Guru Danau dulu, masya Allah banar, kemana Guru Sekumpul ke situ meiringi. Macam-macam sidin, tugas itu dan ini disuruh Guru Sekumpul. Orang bakhaddam barataan. Itu nang maulah ilmu tu jadi beberkat. Nah, beberkat. Lalu jar Said Muhammad, "Wa naf'uhu biridho syekh." Manfaat ilmu itu dengan ridho paguruan. Bila guru kita ridho, ilmu kita manfaat. Manfaat untuk diri kita, kawa taamalakan. Manfaat untuk orang lain, kawa dipakai ilmunya oleh urang. Kada usah jauh gin manfaat tu untuk diri sendiri sudah syukur. Apalagi kawa manfaat untuk orang lain. Nah, itu ilmu tu. Makanya penting banar hidup ni baadab wan paguruan. Itulah kenapa di pesantren tu, Bapak Ibu, kakanakan itu ditanamkan adab. Inya kada wani manyahut paguruan. Inya kada wani mancilingi paguruan. Inya kada wani mendahului paguruan. Bahkan guru lalu inya batunduk aja. Itu di pondok, adab diajarkan. Beda, ampun maaf, sekolah umum. Berapa banyak di sekolah umum nang adab tidak tertanam. Kita tidak menghinakan sekolah umum, tapi fakta nang berbicara. Sekarang guru-guru kada wani menagur anak murid. Apalagi anak muridnya ganal pagalangan, umpat nge-gym, ganal pagalangan. Guru kada wani menagur. Apalagi inya anak urang sugih, baulah kalakuan macam-macam di sekolahan. Ranai guru kada wani menagur. Bila wani menagur, laporakan urang ke polisi. Kaya apa handak manfaat hidup? Nang kaya itu tu ganalnya kaina jadi manusia yang tak bermanfaat. Hidup ini mun kada bermanfaat, baik mati. Hidup ni harus manfaat. Munnya kada manfaat, mati ja gin, manyasaki alam. Nah, itu. Ini paguruan dilawan, paguruan ditatingi suntulan. Apa, Bo? Jar. Ini kah? Wani pian handak manjamur ulun di halaman, hajar pian, jar. Guru ditatingi nang suntulan kaya itu. Bediri ja gurunya di luar sana. Pian, Bu ai, bila wani manjamur ulun, bulik kena ban pian kami timpas. Ayo, gurunya diancam kaya itu. Tapi di pesantren ada lah kakanakan wani baguruan kaya itu? Kalaupun ada nang wani kaya itu, pasti nyanyok kena ganalnya. Nyatakan ja, nang di pesantren tu wani wan guru, pasti inyok kena. Ujung-ujungnya bejalan kada basalawar lagi. Nah, itu pentingnya tu adab itu, hati itu terisi ketika di pesantren tu diisi oleh gurunya dengan adab. Sehingga ungkapan ulama kita tu selalu mengatakan, "Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan." Jadikanlah ilmumu seperti garam, sedangkan adabmu seperti gandum. Ilmu boleh sedikit, tapi adab dibanyaki. Adab itu di atas ilmu. Memang orang handak baadab, bailmu dulu. Tapi bila sudah bailmu, adab nang dinampakakan. Biar ilmu sadikit, adab ditinggiakan, kaitu urang. Amun bailmu banyak kada baadab, apa bedanya wan iblis? Iblis tu tinggi ilmu, gurunya para malaikat, tapi inya kada baadab. Waktu Tuhan mamarintah hormat wan Nabi Adam, inya kada mau. Di situ inya kada baadab, takaluar pada surga. Kita bailmu, tapi kada baadab, apa bedanya wan iblis? Urang madahakan sidin tu ja bailmu, banyak artinya sekolah tinggi, tapi kada baadab, apa bedanya wan iblis? Sama wan iblis. Nah, dintu tuh. Makanya kita disuruh beradab. Hidup itu beradab. Jangan sampai kada baadab. Nah, jadi Allah Ta'ala alimun, maha mengetahui sidin. Segala-galanya diketahui Allah. Sedangkan ilmu kita ni terbatas lah, mun Allah tahu tarus tu sidin tu. Muridun, Allah Ta'ala maha berkehendak. Sarabanya dikahandaki Tuhan sudah. Kita kawa hadir di sini kahandak sidin. Kita kawa makan hari ini berapa kali kahandak sidin. Kita hari ini tabahira tiga kali kahandak sidin. Barataan muridun, sidin nang bakahandak. Nah, dalam rumus menjalani hidup, jangan mamaksakan kahandak saurang. Karena kita ini tidak bisa berkehendak. Kahandak kita cuma kahandak incaan, kada asli. Kahandak asli itu cuma ampun Allah. Oleh karenanya, si hamba nang paham lawan tauhid, balajar hidup itu kada mau sakahandak saurang, tapi maumpati kahandak Allah. Nyaman tu pian bila maumpati kahandak Allah. Bila maumpati kahandak saurang, biasanya luput. Karancakan kita ni marumus, mun kikiraan jar aku ni lawan inya ni nyaman haja pang jar. Kikiraan. Tapi menurut kahandak Allah belum tentu. Oleh karenanya, sebelum kita menentukan keputusan, sebelum kita memilih jalan mana yang akan kita ambil, istikharah jangan tatinggal. Apa istikharah? Minta pilihakan lawan Allah nang Maha Berkehendak. Mun sudah Allah dilibatkan dalam tiap-tiap sesuatu, insya Allah ujungnya tidak ada penyesalan. Asal Allah dilibatkan. Setelah kita istikharah, dapat poin pentingnya, dapat sudah jawabannya, musyawarah pulang lawan manusia nang kawa diajak musyawarah. Siapa nang kawa diajak musyawarah? Kuitan ada, lawan kuitan bamusyawarah. Jaka misalnya handak kawin nih lah, contoh handak kawin. Pilihan biniannya badua. Misalnya, siapa ngarannya nih? Siapa ngaran mau? Ha? Yahdi. Yahdi. Yahdi may yasha. Yahdi ini misalnya, Yahdi. Yahdi ini handak kawin. Sudah kawin belum? Sudah kah? Ada dijadikan? Sudah kawin, oh, sarik bininya. Nah, misalnya siapa? Haji Kinoy kah? Bacamoh. Ayo Haji Kinoy aja gin contohakan nah. Sarik banar acil tadi dapur tuh. Tak santai aja lah, ini kisah aja nih. Siapa leh? Sekira nyaman nah. Siapaan nang bujang sini siapa? Ipan. Nah, Ipan, Ipan bujang Ipan. Ipan misalnya handak kawin. Biniannya nih bedua. Bedua. Pertama biniannya nih Maria ngarannya. Mana ada Maria di belakang? Bah, iya am. Iya am. Pertama Maria, nang kedua Nadia. Ada jua kah Nadia? Jadi biniannya ini kan berdua, Maria lawan Nadia. Ipan ni bimbang. Bedua ni 11 12 saja. Artinya mun baukuran standar kabungasan orang Palangka, masuk haja di standar kaitu nah. Sama pada bungas nih. Nah, sama aja lalu bimbang hati nih. Baiknya sama pada baik orangnya nih. Bimbang ai Ipan nih, Maria Nadia, Maria Nadia, Maria Nadia. Bimbang Ipan nih. Pertama ketika ingin menentukan kehendak kita, istikharah dulu. Minta pilihakan lawan Allah. Bawa dua nama tadi, salat. Bisa ngaran tu diandak bawah sajadah, bagus ai. Maria lawan Nadia tulis andak bawah sajadah. Sembahyang istikharah. Baca doanya, ya Allah, bahasa kita aja contoh misal. Mun ulun mamilih sorangan loko luput. Jadi baik pian ha mamilihakan, berikan keterangan, keyakinan yang mantap ke dalam hati ulun memilih salah satu di antara keduanya. Inya jawaban istikharah tu macam-macam. Bisa dalam mimpi. Pas sudah tuntung istikharah, timbul tamimpi lawan Maria. Ipan nih tamimpi wan Maria. Nah, tu berarti sinyal, tu sinyal dari Allah bahwa Maria lebih cocok daripada Nadia, kaitu nah. Lalu pulang Ipan nih misalnya garitik hati itu panai, takuni dari hatimu nang paling dalam tu kada kawa didustai. Takuni garitik hati tu. Maria kah Nadia, Maria Nadia, pasti ada condong salah satu. Pasti ada condongnya. Dalami lagi, asa handak ja kaduanya jar. Dalami lagi, pasti ada satu lebih condong. Pas misalnya geritik hati, dasar Maria jua pang nang dituju nih. Nah, iyalah. Imbah itu pulang asa iseng ja Ipan nih, cabut nang di bawah sajadah tadi. Kan ngarannya bawah sajadah baandak. Cabut ai ja cubaan. Nah, bismillah, cabut. Cop, buka. Maria pulang tulisannya. Nah, tu yakin banar tu hati tu. Asa sudah yakin ai sudah, aku ni artinya lawan Maria ja Ipan. Musyawarah pulang panai. Musyawarah, datangi umamu abahmu. Ma, bah, sampai dah ma ai umurnya. Napanya aja umanya, baju karabit, sabida karusak. Nah, ada ni Ma ai handak kawin. Oh, handak kawin. Adakah sudah biniannya? Ada ai, pilihan si Nadia lawan Maria. Oh, tahu ai aku, jar umanya. Si Maria anak Hajah sebelah tu lo kok, jar. Misal, misal. Ini Maria anak siapa? Anak kemanakan Haji Kinoy. Bah, jua. Macam-macam. Nah, jadi jar mamanya, mun menurut aku tuh ai, aku kada malarang ikam pilih aja antara dua tuh. Pandanganku badudua tuh bagus saja. Cuman, cuman, jar umanya, mun kawa-kawa ah wan Maria haja gin. Nah, pulang nih. Nah, tu kan dapat dukungan sudah, dapat dukungan. Sudah ai, supaya lebih memantapkan hati lagi. Tu lewat istikharah tu sudah kawa kita mengambil keputusan. Lewat musyawarah kuitan sudah kawa. Tambah supaya mantap lagi, datangi paguruan. No, datang, siapa ikam baguru misalnya. Ya, anggaplah ikam misalnya datang wan aku kaya itu nah. Guru Yanor, jar. Hati ini handak kawin pang, jar. Nih, adalah duitnya ja kok. Itu lo tahu nih. Handak kawin tuh nyaman nah, duitnya ada kada? Jujur urang nih. Ya, masalah duit guru ai banyak haja. Kawa haja batalang di jalan Kalimantan tuh, Haji Kinoy ada kaya itu kan. Haji Kinoy ada, Haji Aan ada, Haji Bilal ada, kawa haja artinya batalang kaya itu nah. Kada mungkin nah buhannya kada mahutangi kaya itu nah. Cuma Haji Kinoy pang pembanyaknya kaya itu nah. Aan manyair pang di majelis ya kalo. Nah, jadi ada dapat anu bonusnya kaya itu nah. Takon ulun, siapa ngaran ikam, An? Siapa ngaran ikam sabujurannya, Pan? Muhammad Ripane, Muhammad Ripane. Biniannya Maria Ulfa. Bujur kah? Uma leh. Bagaru kapala Haji Kinoy. Aduh. Ampun. Turun Haji Kinoy bagaru kapala. Nah, jadi ulun hitungakan misalnya Muhammad Rifani lawan Maria Ulfa, jumlah, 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 tet, tet, tet. Dapat misalnya jumlahnya. Jumlahnya misalnya kana dua. Angka dua itu bilangannya thayyibun wa sa'idun, baik dan beruntung. Jadi jar ulun mani Ipan, lakasi ha kawin. Itu insya Allah ikam bahagia imbah kawin. Wah, langsung kawin. Itu tidak akan ada penyesalan. Kenapa? Kita kada membawa kehendak kita. Sudah proses istikharah, musyawarah. Kadada pacang terjadi penyesalan. Nah, dintu tah. Nya bisa pian kita kawin ni kada kana hitungannya. Ada nah awal bahagia, paampihannya nyanyuk, ada kawin tuh. Bahkan mun urang ahli ilmu falak tuh nya paham dah si anu ni lawan si anu, bila imbah kawin kena sarak, bila imbah baanak saikung, ada hitungannya pun urang. Jadi hidup tuh kawa haja, apa ngarannya, malihati bayangannya sudah tah, mulai lahir sampai mati itu kawa maitihi dah. Nya urang ilmu falak tu pian tahu keadaan kita nih, melihat tinggi kita nang saini, panjangnya si Utuh Lungor tu saitu aja sidin panjang. Tahu urang. Nya urang ilmu falak tu kaitu. Melihat tanda tahi lalat di mana, bah, urang ni pancirian anu, tahu inya. Melihat urang nang kaini, nang kaini, kaini cirinya. Dintu urang tu. Bahkan jumlah kawin gin urang tahu. Tu si anu tu jar kena pacang bisi laki tujuh. Nah, ada hitungannya ampun sidin. Bila kada tuntung balaki tujuh tu, kada mati sidin. Kada mati. Sampai tujuh guru ai. Hanyar mau mati bini tu. Disarasainya barataan. Kapala haruan, kapala tauman, kapala baung, kapala patin. Habis dirasainya, ya Allah. Ya, inya aja nang balaki, nang lain nang suruh balaki lagi. Paampihan kalacingan. Pais lagi jajal, mauk jua nina. Waluh jua bapak ni pais-pais. Ya Allah. Acil, acil. Dah, kembali ke kitab. Muridun, Tuhan maha berkehendak. Qadirun, Tuhan maha kuasa. Nah, Tuhan maha kuasa. Sagala-galanya sidin bekuasa. Di daerah mana yo lah ada laut nang banyunya tu warnanya kada mau besatu. Dan itu sudah dipadahkan Allah dalam Al-Quran. Ada artinya banyu laut nang kemudian bertemu. Itu warnanya tu masing-masing, kada mau bercampur. Subalah sini pina biru, subalah sini pina kecoklatan. Bebalah inya biar. Laut mana kah, kada ingat lagi ulun nah. Pokoknya itu bukti kebesaran Allah. Padahal banyu tu satu laut. Tapi ternyata ketika bertemu di sana, itu kada mau bercampur. Coba hebatnya, sama pada banyu. Amun minyak lawan banyu tu wajar kada bercampur. Ini banyu sama pada banyu. Hebatnya Allah maulah. Sidin maha kuasa. Malam kada mau beranjah lawan siang. Siang kada mau menabrak lawan malam. Bila bulan handak bacungul, matahari bakalah. Matahari handak bacungul, bulan bapatak. Bintang bapatakan inya. Matahari itu berjalan di porosnya masing-masing. Bumi berputar di porosnya masing-masing. Sabarataan alam ini teratur geraknya. Coba itu, kuasanya Allah. Belum lagi maaturkan sesuatu nang kada masuk di akal kita. Kada masuk lalu di akal kita, tapi ternyata terjadi. Itu hebatnya Allah. Ada orang bersepeda motor di jalan raya, sepeda motor, ngung, sepeda motor. Lah, tiba-tiba diranjah oleh tronton. Dung, diranjah. Itu menurut akal rimek. Ngerti lah rimek? Linek. Rimek, linek, linyak. Nah, tu rimek misal kaluar. Rimek tu ya linyak, linek. Lain rimek musik lain. Rimek, linek, linyak. Itu mun dilihat tu linyak orang tu, mun menurut akal. Tapi Allah Maha Kuasa, trontonnya nang pirut. Taranjah sidin, trontonnya nang hancur. Sidinnya kada papa. Ayo pian. Berarti Allah Maha Kuasa. Masa awak salamah manusia nini diranjah mutur tronton kada mati. Tapi Allah Maha Kuasa, dasar kada mati sidin. Ada orang tagugur ke lobang ular. Dalam tu isinya ular beratus-ratus. Kada mati. Malah ular tadi maandak ke atas kapala kawannya, naikakannya pulang ke atas. Nah, sakali diitihi, si lalaki ini sakalinya rajanya ular. Cocok ai ular dua ni mamakan. Rajanya ular, kada jua pang jadi raja, inya dapat mustika ular bahari jar. Jadi mustikanya tu buatnya dalam kantong, tadung tahu. Jadi tadung ni marasa ini raja kami, hormatinya. Padahal manusia biasa aja. Maambil mustika ular tah di kapalanya tah. Nah, adalah pian suah tatamu tadung tu ada mustikanya jar. Nah, batunya tu munnya kita mamakai, tadung tunduk barataan dua ni wan kita. Nah, termasuk Nyi Blorong tu datang jua hormat wan kita. Paksa inya maatari amas wan kita kaitu nah. Karena mustikanya kita pang beisi. Nang jadi pertanyaan, mustikanya ni di mana kaitu nah. Nah, ada tu di Indosiar andakannya mustikanya ni nih. Ada ai lo kah di alam-alam mana tah. Cuma kebanyakan di Indosiar pang andakannya. Nah, Allah Maha Kuasa. Nang kada mungkin terjadi bisa aja terjadi. Tuhan handak maubah orang miskin jadi sugih bakajut, bisa. Sebaliknya merubah orang sugih bakajut jadi miskin, bisa. Tuhan Maha Bisa, Maha Kuasa. Jadi ketika kita mampu, ketika kita sugih, jangan semena-mena lawan orang. Mun Tuhan handak maubah satumat, Tuhan ni Qadir, Maha Kuasa sidin. Binian ya lah, jangan sing tolak-tolak cinta urang. Hati-hati pian, mentang-mentang lakiannya ni miskin, habis dicaci maki. Ikam jar mun kada baduit kaya itu kada usah mimpi handak wan aku. Oh, jangan bapandir kaya itu pian. Busiah, Allah Maha Kuasa ni menampakkan kudratnya, habis pian tahanyunyung manyasah lakiannya. Hati-hati ta. Mentang-mentang sugih menolak eh. Jadi ada kisah dulu lo, urang ni miskin banar. Ngarannya awak miskin ni lo mahandaki binian, ditulak urang. Nang manulak ni siapa nang nampaianya? Umanya, umanya biniannya. Jangan mahandaki anakku jar, kadada baisi napa-napa. Anakku ni paling kada, mun kawa handak mahandaki anakku karyawan bara batu. Artinya, batu bara, tahu ai aku. Karyawan bara batu, paling kada nintu nang kawa badatang wan anakku. Mun kadada bapancarian kaya ikam tu kada usah. Terasa terhina inya kan. Imbah itu, ternyata kada lawas setelah ditolak tadi, biniannya ni kemudian dilamar oleh seseorang. Biniannya nang manolak ini dilamar oleh urang nang datang pakai mobil Alphard. Ba-Alphard datang. Ditakuni, "Napa usaha teh?" Artinya. "Eh, sakalinya usaha," jar. "Baapa?" "Batambang amas," jar. Oh, kada kisah ai. Umanya ni dangar batambang amas, lakas narima. Lakasi hayang ai kawin jar, jangan balalambat. Sumalam sudah sakali nulak urang, mun nang ini tatulak pulang bisa sampai mati kada kawin ikam. Langsung ai kawin. Kawin itu. Bawa lakiannya ai tulak pada rumah biniannya nih, artinya kaluar pada rumah, mairingi laki. Dasar bagawi tambang laki ni. Cuma manambang wara. Dikira tadi bosnya lah. Cuma sakalinya anak buah jua. Kada nang sasugih-sugih di perkiraan jua. Sakalinya terungkap beberapa hari kemudian, Alphard itu bukan ampun inya. Siwaan. Waktu badatang tu Alphardnya siwaan. Nah, pada kada sugih kada. Kemudian cerita ni berubah. Si nang mata duitan ini tadi menjalani rumah tangga dalam keadaan seadanya, dikira orang sugih, padahal kada. Lalu si lalaki nang dulu malamar itu ditolak, sekarang berubah jadi orang sugih. Kenapa jadi orang sugih? Si lalaki nang miskin itu tadi diraih, artilah diraih, diambil minantu oleh bos amas. Nah, ini bos amas nang maambil minantu. Bujuran bos amas ini nih, nang di pasar. Nah, bisi amas banyak. Itu nang maambil minantu. Awal ceritanya karena inya ni rancak malajari anak bos mangaji. Mangaji ja. Jadi jar bos, kami ni di rumah kadada bisi imam. Hakun kah artinya ikam maimami kaluarga kami? Hakun ai janya. Tapi jar urang bahasa kami ni kada sekadar imam salat fardu, ikam hakun kah maimami anak kami? Yuha janya. Nang kada baduit ni mau ditarima bos. Nah, akhirnya kan jadi orang sugih bujuran, subhanallah, ditukarakan mintuha Alphard. Inya nang ba-Alphard ni pulang nih. Oh, sampai ke halaman anu bakas nang menolak semalam tuh. Tintin jar. Sampai ke situ, tintin jar. Siapa ja anu ja umanya biniannya nang menolak dulu tuh. Ih, sakali diitihi nang manulak sumalam. Oh, ba-Alphard kah ikam wahini jar. Alphard ikam lah ninto jar. Harat banar umanya muntong. Apa Alphard ikam lah ninto jar. Iih janya, nah lihati STNK-nya ngaran ulun kalo jar. Wah, uma manangis kada badarah sidin. Manangis kada banyu mata lagi sidin. Sian. Anak saurang sakali bulik pakai Jupiter. Nang kisah badatang ba-Alphard tadi sakalinya buliknya pakai Jupiter. Nah, hati-hati itu. Minta maaf nang ba-Jupiter lah. Nah, hati-hati itu. Jangan mentang-mentang artinya saurang kisah kaya baduit mahina urang. Jangan. Allah Maha Kuasa. Hati-hati itu, hati-hati banar. Binian mun handak menolak orang, tolak orang baik-baik, jangan mahina. Muha nang kaya itu mahandaki aku ja. Jangan, kok pina maigau malam kena. Hati-hati pian. Pina dapatnya pur simapur kaladi baguyangan. Sakali aku bapupur, pacang karindangan tu pang. Ai, Qadir, Allah Maha Kuasa. Mutakallim, Allah maha berkata-kata, berfirman. Allah Ta'ala tu bisa berkata-kata. Baik itu menyuruh atau menegah, memberi kabar gembira, memberi kabar ancaman, itu mutakallim. Sami', Allah maha mendengar. Basir, Allah maha melihat. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah mengetahui hianatnya mata dan apa jua yang tersembunyi di dalam dada. Allah tu tahu hianat mata kita. Kita bejalan ke Bali misalnya, bakacamata hirang. Nyaman kada di Bali bakacamata hirang? Duduk di pinggir pantai. Itu buhan bule becawat, kelihatan burit, kelihatan apa. Bakacamata hirang ni adalah orang melihat mata kita melirik ke mana-mana. Dikira orang artinya santai gitu aja berabah, sakalinya melirik anu, melirik nang bule tadi. Nah, Allah tahu hianatnya mata. Hianatnya mata tu Allah tahu. Maintipakan orang. Orang mandi diintipakan. Istilah basangu mencari bur, membur lawang kamar mandi, gasan maintipakan orang. Allah tahu hianatnya mata kita. Orang lain kada melihat, tapi Allah maha melihat. Wa ma tukhfis sudur, apa yang tersembunyi di dalam dada, Tuhan paling tahu. Makanya niat kita seperti apapun, Allah nang paling menilai. Oh, ni orang niatnya lurus, ni orang niatnya bujur, ni orang niatnya kada bujur, Allah nang paling tahu. Makanya andakan niat tu di dalam hati, andakannya di dalam hati itu. Wa ya'lamus sirra wa akhfa, Allah jua yang mengetahui yang rahasia maupun yang tersembunyi seperti apapun diketahui olehnya. Nang rahasia-rahasia diketahui oleh Allah, nang tersembunyi kaya apapun diketahui Allah. Ni kita ni banyak bisi dusa, urang kada tahu kita badusa, Allah tahu sabarataan. Kita banyak menyimpan keaiban, Allah maha tahu dengan aib kita. Allah maha tahu segala-galanya. Khaliqu kulli syai', Ia jua yang menciptakan tiap-tiap sesuatu. Wa huwal wahidul qahhar, Ialah Allah yang maha esa dan maha tangguh, nang kada kawa dikalahakan. Artinya Allah Ta'ala itu esa dan kada kawa dikalahkan. Kita baisi Tuhan satu. Sehingga Allah mengatakan ketika menyebutkan jikalau ada dua Tuhan, alam ini bisa hancur. Lau kana fihima alihatun illallah lafasadata. Jikalau di langit lawan di bumi ada dua Tuhan, pasti bahancuran. Coba pian bayangakan mun Tuhan tu sawat dua. Di langit ada Tuhan, di bumi ada Tuhan. Jar Tuhan langit, aku handak panas. Jar di bumi, ikam bila wani manasakan ku tampiling. Aku handak hujan. Tuhan bakalahi, hancur alam. Jadi Tuhan kita ni satu, nang maatur sabarataan ini satu, sehingga kehendaknya seperti apapun tidak bisa ditolak. Keputusannya seperti apapun tidak ada yang membandingkan. Kada kawa, karena sidin satu-satunya. Satu-satunya Tuhan, satu-satunya zat yang berkuasa, satu-satunya zat yang maha berkehendak, satu-satunya zat yang hidup selama-lamanya, satu-satunya zat yang maha sempurna. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah yang ditulis oleh Al-Habib Ahmad bin Zain di dalam permulaan kitab beliau, membahas sedikit tentang tauhid yang berkaitan dengan Tuhan kita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gin situ gin dulu lah, kena selanjutnya, wa annahu ta'ala ba'atha sayyidana Muhammadan abdah wa rasulah ila jami'il khalqi. Insyaallah kita sambung pada kajian yang akan datang, insyaallah. Minta ridho, minta halal, minta maaf.